Byenveni dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, dan topik ozordi nou pou zwenn avek Cleaners Cooperative, kot nou pou koz en pti kou lo sa lazans. Avek mwan lo plato ki zwenn mwan, se Madanm Mavel Lablache, ki Director Human Resources and Budget Management, ki travay ek sa lazans, byensir. E apre, avek li, i akonpannyen par Madanm Germaine Bonne, ki en Office Supervisor pour Cleaners Cooperative, ki zot in zwenn mwan la. Parey nou ti'n dir, nou pou koz en pti pe Cleaners Cooperative li menm, kwa sa, kantite letan zot egziste, zot benefis, lakonplisman, zot bann dilenm, defi ki zot fer fas avek, akoz zot annan 600 travayer ki zot deal avek lo baz toulezour, ki travay dan 107 kalite lenstitisyon, e nou pou vwar en pti pe zot, sa bann travay ki mannyer i pou ete. Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Ladies, good morning. Bonzour. Konman zot ete? Nou tre byen, mersi. Mwan osi mon byen, menm anform pour en Lendi, en? Wi, wi. Normalman zot dir koumsa, Vandredi ler ou sorti travay, ou al lo seval, apre Lendi ou vin lo torti. Pa vin lo torti zot, en? Wi. Akoz granmaten zot arive. Wi, wi, wi. Se sa ki mon dir, sa disiplin sa, en? Definitivman. Nou bezwen enkilke sa dan nou travayer. Legzanp pour zot. Egzakteman, donn legzanp. Wi. Pa vre? Zisteman, Mavel, Germaine, ankor enn fwa, byenveni. E mon byen kontan ki nou ganny Cleaners Cooperative, e letan nou pe koze atraver Madanm Denis pour nou ganny zot. E si mon a konmanse avek Cleaners Cooperative li menm, dir nou kwa sa, li kwa li? OK. Cleaners Cooperative i en lakonpannyen ki anglob tou bann cleaner. Parey ou konnen, an 2009, letan ti annan reform, konmansman dan Zanvye 2010, tou bann cleaners ki sitiye dan bokou bann lakonpannyen parey, dan letan nou ti fek konmanse, nou ti annan dan bann lofis gouvernman plizoumwen. La zot ti fer sa lakonpannyen, akoz nou lakonpannyen prezan, tou sa bann cleaner dan tou sa bann landrwa in vin anba en sel parasol. Prezan letan nou ti fek konmanse, nou ti annan la zis lofis. La prezan ek bann agrandisman, nou'n ganny dan lopital, dan lekol, dan bann lakaz prive, konmsi in a way nou'n anglob tou sa bann servis ki annan afer ek netwayaz. Savedir tou sa ki annan pour fer ek netwayaz, wi, wi, i tonm anba Cleaners Cooperative, wi. Prezan napa okenn enstitisyon ki annan son prop dimoun ki netwaye, ou pe dir? Non, i annan, petet bann lazans an deor, me nou, sa petet nou sa pli gran. Akoz parey ou konnen, i annan bann cleaning agency diferan, kekfwa i annan de, trwa, sirtou ek lekol, ek bann netwayaz semen, lot, lot, be nou, pour nou, i anglob plis. Savedir kantite letan zot egziste la? I fer nou 11 an. 11 an, 11 an, wi. 11 an, ler mon gete, zot annan 681 travayer pour deal avek lo en baz toulezour, e zot ganny eparpiye dan 107 kalite lenstitisyon, la, en pti pe lo sa bout la. Wi, parey sa bann lenstitisyon i eparpiye partou, me selman nou'n arive toulezour, parey nou pou bezwen fer monitoring, kot zot ete, ki mannyer zot ete, ki zot pe fer, zot problenm sosyalman, tou sa. Me nou arive deal avek zot toulezour. Zot arive, en? Wi. Zisteman, letan ou dir zot arive deal avek tou sa la, ki mannyer zot aranz zot travay? E lekel ki fer kwa? Par egzanp, meton pour lofis, ler en lorganizasyon i bezwen en cleaner, meton en nouvo, i liaise avek nou, ki dir i bezwen, nou annan en new post la. Nou pou bezwen rod sa travayer, fer plasman, met li dan sa landrwa, aranze, met keksoz an lord. Nou fer en counselling avek li, nou plas li dan sa landrwa. Apre en pe letan, en semenn ou de semenn, mannyer keksoz i ete, nou call li, swa nou call sa dimoun ki pe responsab li laba, pour gete ki mannyer keksoz pe arive. Selman avan sa, i annan tout en prosedir ki fer sa, en? Wi, wi, nou ganny en meeting, nou ganny tou keksoz, i ganny met an plas, nou aranze. Prezan nou rod sa dimoun apropriye ki pou ale dan sa landrwa. La nou fer nou counselling, nou fer tou nou bann keksoz, nou plas li, nou gete ki mannyer i ete. Ordinerman selman zot konmans, si en nouvo dimoun, i konmans par casual avan. I lo casual la, la apre nou gete ki mannyer son keksoz i ete, la i ganny anploye. Ou nonm sa mo apropriye, ki fer mon demann ou sa kestyon. Letan ou dir se sa dimoun apropriye dan sa landrwa. Ki ou pe dir ler ou dir apropriye? Wi, nou bezwen gete kote sa dimoun, konmsi kote sa landrwa ki sa dimoun pou ale, nou bezwen get kalite, gete lekel ki pou plas, ki pou fit. Savedir annan kriter la. Wi, wi, kriter. Wi. Savedir zot annan kontra en pe partou. Wi, wi. Donk, avek sa 106 lenstitisyon, me i annan ankor ki pe vini. Sa ki vini, nou pa konnen, zis i arive. Savedir kote zot bann manm i sorti e konbyen zot annan? nou bann cleaners, manm, konmsi. Bann cleaners, wi. Wi, nou bann cleaners, parey, nou annan, pour konmanse, sa dimoun i vin kot nou li. I vin kot nou, i dir nou i vin rod en job. Wi, nou anrezistre li, nou met li la lo waiting list, nou kapab dir. Ler letan apropriye i arive, la i pas atraver CEO, i call. I vini, nou donn li en counselling. La nou met li dan lanplwa kot i annan nesesite. Apre ki'n fer son interview. Wi. I baze sa landrwa kot i sipoze ale. Me selman i pa toultan, i annan letan ki i vini, i pou anrezistre, i pou la, i pou esper en pe letan. OK. Akoz pa tou letan ki nou annan sa plas konmsi? Wi. Wi. Savedir si mon pe ekout zot, savedir nenport ki dimoun ki anvi vin rod en louvraz, zot toultan ouver pour sa zot? Wi, wi. Akoz nou pran depi laz 18 an. An montan. Nou pa fer personn tournen. Nou pran nou. Wi, wi. E ler ou gete, i tre probab, oubyen gran posibilite ki tou sa ki vin kot zot i ganny louvraz. Baze lo demann, si nou annan. Me i annan a lenstans ki zot in pa'n ganny louvraz ditou, ki zot in bezwen pa fer li tournen? In arive, wi. In arive, pa toultan ki nou annan louvraz. I baze, akoz parey i annan dimoun ki'n retire, i annan dimoun ki kite, ki al rod en lot louvraz. Prezan sa bann vacant post i antre koumsa. Ler nou gete, nou tann Cleaners Cooperative, en? Mwan osi mon tann sa, mwan osi mon kontan founen, mon zak, mon dir, ou konnen, ki Cleaners Cooperative. Me selman, ler ou gete, sa ki zafer, sa mo li menm, i pa telman popiler Sesel li. Savedir zot annan bann defi ki zot pe fer avek, ki zot pe fer fas avek? Wi, parey defi, petet, en konparezon, en dimoun i vini, i anrezistre, nou plas li a landrwa. Me apre son counselling avek tou son sa, petet i pa ale. I ale ozordi, ou anmenn li laba, ou fer tou son prosedir, demen i pa ale. Sa i en gro defi, wi. Me oswa i pou ale ozordi, travay demen, apre nou pa trouv li ankor. Zot ganny kontak avek li? Non, i posib nou pa ganny kontak avek li. Nou pa konnen, wi. Konnen sa i bann gro defi ki nou fer fas avek. Be ki zot fer zot dan sa ka koumsa, ou konman HR? Nou pou bezwen ranplase. Akoz, wi, parey nou konman HR, dan sa bann ka koumsa, nou pou sey rod sa dimoun pour demann li, be akoz ou pa'n ale, ki ou problenm. Parfwa i annan letan kot ou kapab sov li in a way, dan lesans, dizon, i annan kek problenm, ou kapab anmenn li, diriz li kot pour ale pour rezoud son problenm, pour li kapab retourn travay. Me parfwa i sa latitid sa dimoun menm, ki si li menm li pa anvi travay, ou pa pou kapab fer plis ki sa pour li, ou konpran? Sa i bann defi ki nou gannyen, akoz sa landrwa pe esper servis, nou annan landrwa ki donn en servis, nou pa pou kapab kontinyen rod li. Nou pou bezwen rod en lot solisyon, ranplase. Mon mazinen sa landrwa travay ki fer zot konnen pour dir, be, entel pa'n vini de, trwa zour, kat zour ki entel pa'n vini. Wi, akoz nou napa en fason monitor, unless ki sa landrwa i fer konnen, right? Wi, wi. Non, parey nou'n met li ozordi. Nou pa pou monitor li demen pour gete. I tou depan. Nou ekspekte mon'n met ou ozordi, ou'n anvi travay, mon ekspekte ou al travay ozordi. Wi, wi. Be pli tar dan lazournen nou ganny call ki nou pa'n trouv li sa dimoun. Konpran, i fer ou en pti pe dezapwente. Be eski zot annan ranplasman an men letan en keksoz koumsa i arive? Probableman, la i dir mwan ozordi. Mon pou napa sa dimoun ozordi pour mwan donn li. Selman, mon pou koz ek li, mon pou aranze, mon pou mwan fer laranzman pour en lot dimoun, pour nou ranplase petet demen. Me dir mwan, depi 2009, zot legzistans, eski zot otonom oubyen zot anba gouvernman? Nou, nou ganny en sibvansyon avek gouvernman. Wi. Pour tou sa 681 travayer? Wi, pour saler, pour saler, me selman zis pour travayer gouvernman. Me par kont, kot nou, nou annan travayer prive, sa nou anvoy invoice, nou bill sa lorganizasyon prive, li pey pour son travayer. Zis pour gouvernman ki nou ganny sa sibvansyon. Savedir ki mannyer peyman i ganny fer? Menm parey atraver Minister Finans. Wi, wi. Pour tou? Wi. Eski zot reparti zot profi avek tou manm oubyen? Pa vreman, akoz parey nou bann defi, parey nou pe dir ou, nou pa pe ganny en profi as such. Akoz parey ou konnen, gouvernman i donn nou en sibvansyon zis pour saler travayer avek nou loperasyon. Me par kont, i annan bann lezot depans ki vin avek, kot travayer i kite, ou bezwen pey konpansasyon, menm parey pour ranplase kot en lot pa'n ale. Nou, nou bezwen depan lo nou pour kapab fer sa bann peyman. Ki fer letan ou gete, si nou ti pran en profi, nou profi i al zis dan ranplase, ranplase, me Nou napa en profi ki nou kapab dir, akoz mon rapel nou ti fer zis en fwa, mon krwar 2012 ki nou ti ganny sans donn en pti bonus, be ziska la. Pa ankor donnen ziska prezan? Non. Napa fristrasyon antan travayer? Malgre i annan, me selman zot war kot defi i vini, ou war. Zot konpran sa, me zot, Zot demande, me selman letan ou gete, nou pa pe kapab arive fer li, ou konpran? Akoz ek bann defi, kot menm zot, parfwa zot menm zot ki kree sa sitiasyon. Akoz i kapab dan zot, i annan li menm li ki Lendi pa vini, Merkredi pa vini, de zour ankor i pa'n vini. Menm la parey bann landrwa ki annan bann defi ek sa zafer karantenn. Donk si nou pas ladan kot bokou dimoun i al karantenn, lekel ki peye pour ranplas zot? I tonm kot nou menm, ou war, e zot, zot pe ganny zot saler, ou konnen. I sa bann defi ki en pe partou parey lezot pe gannyen, nou osi nou gannyen. Mon vwar atraver sa 106, 107 enstitisyon, i annan bann landrwa prive osi. Wi. Wi. Zot, sa osi, zot take care of? Wi, wi, nou cater pour prive, menm parey pour dimoun ki le netwaye zot lakaz, fer zot bann louvraz lakaz, sa osi nou fer. Selman sa dimoun ki peye? Wi, nou invoice zot. Nou invoice sa dimoun dapre nou rate, li i peye pour sa servis ki nou donnen. Annou koz en pti pe de bann ler travay prezan, en. Dan sa 681, i annan part-time avek full-time la, en. Annou koz en pti pe lo ler travay ki mannyer i ete. Wi, i pa toutafe part-time, i plito casual. Casual selman zot pa al pour bokou letan zot. Nou get zot pour sa premye 2 mwan, ki mannyer zot ete, si fodre met zot dan en lanplwa permanan. Me nou ler travay ordinerman i 7 er midi, 7 er 3 er. Apre pour lopital, zot fer shift 7 er 3 er, 11 er, i tou depan kot zot ete, zot fer shift. Savedir zot pa travay avan 7 er bomaten, right? I annan ki ale. I annan ki ale. I annan ki ale, wi. Akoz parey nou bann cleaner i travay 5 erdtan. Apartir 2019. Sa cleaner 5 erdtan. Wi, bann cleaner lofis i travay zis 5 erdtan. Prezan zot 5 erdtan i varye, kapab 6 er, 11 er, 7 er midi. As long ki zot fer zot 5 erdtan. As long ki zot fer zot 5 erdtan. Wi. I tou depan zot lorganizasyon kot zot ete, laranzman ki zot gannyen. Wi, wi. Oh, zot kapab fer laranzman. Wi. Ou nonm lopital ki fer mon demande zisteman lopital, ou konnen mannyer fonksyonnman lopital, ki mannyer i ete. Wi. E zot konmans en pti pe avan 7 er, mon mazinen. I annan ki konmans en pti pe avan, wi. Wi. I tou depan kote zot baze, ki laranzman zot gannyen. Savedir, san zot konsantman, sa travayer i kapab fer son laranzman avek sa landrwa travay. Non, i ansanm avek nou, avek sa lorganizasyon, akoz nou servi baze lo demann ki sa lorganizasyon i donnen. I pa en dimoun pour dir en dimoun vin netway kot li. Isi le Sanmdi, isi le Dimans, baze lo ki son demann. Son demann. Wi, wi. Sa bann landrwa prive a? Menm pour gouvernman, akoz i annan lofis, kekfwa i annan dimoun ki vin granmaten, i kontan son lofis fini granmaten. I dir, be, dir sa dimoun vin 6 er, vin 6 er edmi. Ler i varye. Wi, wi. 681 travayer, ki mannyer zot kapab zer tou sa la? En sel ou, konman director HRMBM? Wi. Wi. Mon mazinen sel supervisor, me ankor. I annan ankor. Non, parey lopital i annan pour li. Apre, mwan, mon supervisor lofis, me selman parey, i tou depan, i annan minister, petet, ki annan plis 8 a 10 dimoun, zot annan zot supervisor. Me selman ou bezwen fer monitoring osi. Me selman parey, i annan landrwa ki annan zis enn, de, me selman still nou bezwen tyeke. Me selman parey toulezour, nou pa pou ganny kontak ek zot toulezour. Kot zot baze, toultan i annan en dimoun ki responsab zot, ki nou ganny kontak atraver sa dimoun. Ki mannyer zot pe fer, ki mannyer zot ete, malgre i pa toulezour, me selman nou ganny kontak avek sa dimoun. Zot bann rapor, tou bann feedback ki antre, savedir, wi, wi. Lo kote HR, HR ou konnen li menm li. Wi. Ler ou dir human resources, i en gro zafer. Apre, i annan sa bout budget management ki tonm anba ou menm, en sel ou, avek 681 travayer, partaz tou sa la, deal avek larzan, deal avek tou sa la. Be i annan travayer ki vin avek son problenm. Tro bokou. How do you do that? Nou seye, akoz parey nou dan lofis, nou annan en tim ki anba mwan i vin mon asistan human resource, nou annan nou accounts, nou annan nou admin officer, nou annan office supervisor, konmsi tout en tim ki sakenn i partaze son bout, letan nou delegate lekel ki fer lekel. Prezan i annan son dimoun ki li i al monitor sa bann dimoun, menm kekfwa i annan dimoun ki vini from day to day, tout en tim kot nou travay ansanm. kot sakenn i tyonbo en bout, nou manage pour nou run the office. Savedir si ou pran en zour tipik, dizon en zour ki prek lafen di mwan, en? Wi, nou touzour okipe. En day to day running, konman i ete en zour tipik. E nou touzour okipe akoz nou touzour pe fer sir ki tel dat ki nou'n mete pour sa dimoun ganny peye, nou bezwen fer sir kolekte bann lenformasyon ek bann lorganizasyon akoz nou, nou rely lo zot pour donn nou sa bann lenformasyon, si dimoun in vin travay, si dimoun pa'n vini, kwa ki nou pou input lo nou payroll, konmsi tout en lazournen busy toulezour, konmsi napa en moman ki nou kapab dir nou pe relax, akoz tou en lekip ki sakenn i bezwen pe tyonbo en bout pour fer. Savedir zot mank ankor men, zot war pour dir zot mank ankor mendev dan sa bout la, oubyen? Petet wi, petet non. Akoz parfwa, kekfwa letan team i bokou, ou pe esey esper lot dimoun pour fer, pa arive. Wi, me parfwa, letan sakenn i tyonbo en bout, ou war i arive, ou konnen, pa neseserman kekfwa lakantite dimoun, me petet kalite dimoun, ou konnen? Wi. Si nou vin en kou prezan, nou'n koz en pti pe lo defi nou, en. Selman lo lezot defi par deor, ki bann kliyan menm, ki anba, nou pa kapab eparnye sa, bann kestyon i vini, ki bann kliyan ki anba korperativ ki dir zot lafason ki zot travay i pa ideal par ler, akoz bann dimoun ki dan sa landrwa travay, kot zot al travay, i konplent zot. Eski in ariv devan zot sa? Wi, nou gannyen sa bann konplent koumsa, akoz, ou konnen, i pa fasil pour satisfer tou dimoun, me selman i depan, tou dimoun inik, i depan son mantalite, son konportman, i sa annan ler ki anmenn en pti pe defi. Ou konnen, e akoz nou tou nou sorti dan diferan lakour, i posib. Nou tou nou annan kalite konportman, nou personalite i zwe en gran rol. Sakenn i annan son background. Wi. Akoz petet i osi, i annan malgre i annan son problenm sosyal, petet i annan son diferan problenm ki'n sorti avek dan lakour, malgre i dir ou pou anmenn dan travay, petet annan letan ki sa osi petet i pe fer li en pti pe pa donn sa ki i sipoze donnen. Me annan ler kekfwa nou pou ganny sans, kekfwa nou pou koz ek li, petet mannyer nou pou dir, nou pou donn li en counselling, nou pou koze, nou pou diskite pour nou gete kote problenm i ete plito, pour nou kapab aranze. Sa i enn. De lot kote, prezan, ou ganny, annan ankor bann dimoun ki dir pour dir dan sa landrwa travay, i kapab sa sef, oubyen sa son asistan, sa dimoun kot zot pe fer sa biro, ki annan problenm avek. Wi. Wi. Sa osi bann defi, akoz parfwa i annan sa bann sitiasyon ki reel. Me selman parfwa i annan dimoun ki ler li i annan son latitid pour li. Si ou pe deryer li, ou pe sey met li, i pou trouve pour dir sa landrwa ki annan problenm. Me selman parfwa i vre ki nou ganny sa bann defi. E ler i ariv bann keksoz koumsa, nou apel sa lorganizasyon ansanm ek sa dimoun, isi kot nou lofis, kot nou fer bann sesyon ansanm, bann pti meeting, kot nou koz lo sa problenm. Parfwa i arive sa problenm i rezoud, me parfwa i arive kekfwa zot pa ganny sa bon lagreman. I bann defi koumsa ki enn ler nou rankontre. Wi, ler problenm pa rezoud, zot esey anvoy en lot dimoun pour gete si vreman i annan en problenm menm koumsa. Wi, parfwa nou sanze. Parfwa petet zot menm ki pe demande pour zot, pour nou ganny en sanzman. Zot fer sa sanzman. Wi, wi. E si problenm i agrave, savedir pa ti sa travayer korperativ. Parfwa nou realize, i annan landrwa kot nou war pour dir problenm i pa ti sa travayer, me kekfwa i problenm sa landrwa, ki sa zot ki pou bezwen aranze akoz i pa tonm lo nou kote, nou, nou deal ek nou travayer. Wi, wi. En text ki'n antre, i dir, i demande eski i annan bann zonm osi dan korperativ? Wi, nou annan. Ler nou ti fek konmanse, nou ti napa, me aktyelman la nou annan apepre 25 msye. Apepre 25? Bon, pti pe kanmenm. Wi, wi. Pour reponn nou kestyon pour ou ki'n text, wi, i annan, i dir apepre en 25 travayer zonm dan korperativ. Sa i bann defi. Wi. Me selman ki pli gro defi, ki pli gran defi korperativ? Nou pli gro defi se labsans, labsans travayer. Sa i met nou en pe problenm akoz parfwa ek zot labsans, nou annan biznes ki nou'n gannyen, nou war nou kot sa biznes i pull out, i dir pa pou kapab akoz, parey en biznes, i ekspekte i pe pey ou, pe donn li sa servis, me si sa dimoun pa pe vini. La nou bann defi, labsans. Ki zot fer dan letan koumsa? Ki mannyer i deroule? Konparezon, sa dimoun i absante, probableman petet nou pou ganny bokou sick leave, ouswa i pou absan san okenn rezon. Apre, nowadays, nou konnen nou pe ganny problenm avek COVID osi, ki nou pa'n ganny eparnye ditou. Nou annan bokou karantenn. I annan menm petet zot lo karantenn, petet zot pa'n dir personn pour dir zot lo karantenn. Nou ganny en pti pe sa bann defi koumsa. Me letan zot dir zot pa'n ganny, dir konmsi zot pa lo karantenn, savedir zot pa vin travay, selman apre sa ki zot konnen pour dir sa dimoun i lo karantenn. Me selman de ki ou konnen pour dir ou lo karantenn, ou pa sipoze donn en pti call fer konnen. Definitivman. Se sa, i bann problenm. So pa pran okenn disiplin avek sa bann keksoz koumsa? Nou pran aksyon disipliner, menm si fodre fer sa dimoun ale, nou fer, akoz nou, nou travay anba Employment Act, tou bann regilasyon ki annan a fer ek Employment Act, kot nou donn li son verbal, nou donn li son first warning, tou bann prosedir nou swiv. Wi. Nou'n koz lo defi, la, lakonplisman prezan, ki mannyer in ete pour zot pandan sa dernyen 11 an? OK, nou lakonplisman, nou war bokou keksoz ki nou'n kapab amelyore parmi nou bann cleaner. Parey mon pe dir ou, letan nou ti konmanse, nou ti annan zis apepre 100, 156 dimoun, ki la nou'n agrandi. I montre ou ki bokou sa bann biznes in annan konfidans pour vin ver nou, akoz pour ganny dimoun pour travay. Me selman nou war pour dir i annan bokou plis ankor pour nou fer. E parey mon pe dir ou, nou ti napa msye, la prezan nou servi msye pour bann high dusting, pour bann louvraz en pti pe lour, menm parey kekfwa koup zerb, bann keksoz koumsa nou'n antre ladan, konmsi nou pa mentenir zis cleaning, swiye dan lofis, lot, lot. Me selman petet sa i nou bann lakonplisman ki nou kapab le pli agrandi, fer bann louvraz en pti pe an plis, kekfwa fer high dusting en pti pe pli elarzi, kot dimoun i kapab vini demann nou nou servis. Vwala, letan nou look back, nou war nou lakonplisman, nou'n fer en pe bokou. E sa zot satisfe? Wi, wi. A ler aktyel ki nou pe koze, zot annan 681 travayer. Eski zot pe target 700? Nou pe targete, me selman baze lo sitiasyon ki nou ete, parey nou konnen COVID. Kekfwa i pa pou vin deswit, me selman i ti enn nou bann achievement kot nou le pli agrandi, me selman nou a gete ki mannyer i ale. Me larzan pou peye. Se sa, nou a gete. Si prive i vini, larzan pou vini. Larzan pou vini. Wi, wi. E zisteman, nou koz en kou lo larzan prezan, en? Wi. Annou koz en kou lo bann dues, en? Mon pa konnen si korperativ i oner, ou dir pa ti'n kapab peye. Eski korperativ i pey bann dues, i asire son pansyon, son sekirite sosyal, tou bann keksoz koumsa? Wi, sa nou fer. Nou pey zot sekirite sosyal, zot, sorry, zot pansyon, nou peye tou le mwan lo zot saler. Apre, si zot kite, zot ganny zot konpansasyon. Letan ariv zot 5 an, zot ganny zot gratwite. Tou, an regilasyon. Zot benefisye parey en travayer? Wi, wi. Zot gannyen. Tou bann benefis ki annan, zot gannyen. Wi. Konze prezan, mannyer i marse? Zot osi, zot ganny 21 zour konze, se sa parey mon ti pe dir ou taler. Avan sa, parey nou ek gouvernman, nou ganny zis sa sibvansyon, nou pa gannyen larzan pour pey konze letan dimoun i al konze. Ler zot in al sa konze, nou bezwen war nou pe ranplas zot ek en lot dimoun. Ou war, ki fer zot al kot zot ek zot konze, al dan zot konze ek zot saler. Ki fer zot pa perdi nanryen. Pa perdi nanryen. Non. Me eski in arive dan en moman kot letan sa bann dimoun in pran zot konze, zot in ganny tou zot bann zafer, parey ou'n dir, eski in annan de moman ki zot war zot pe bezwen retir sa bann dimoun dan konze pour fer vin travay? In arive, wi. In arive akoz parey la, ek COVID, parey nou pe dir, i annan letan kot in annan mankman. Sirtou parey dan landrwa lopital, akoz zot in deza fini train dan bann keksoz ki annan a fer COVID, e zot, sa bann dimoun ki ideal, akoz ou pa pou kapab pran en dimoun dan semen ki pa'n train pour kapab al deal ek bann sitiasyon koumsa. Selman apre zot ganny refund zot bann zour. En text ankor, i dir, eski sa bann cleaner, non, i dir, mon krwar, mon pa konnen si en sizesyon, mon plito pran li konman en sizesyon, i dir fodre ki sa bann cleaner zot rotate enn ler. Nou fer. Ki ou annan pour dir lo la? Sa osi nou fer. Nou fer bokou rotasyon akoz nou santi parfwa i annan zot ki'n en pe konfortab dan sa landrwa, petet zot konmans slack down, me baze lo zot appraisal, sa osi nou fer zot appraisal, baze lo komanter ki zot mete lo appraisal, sa osi nou kapab fer, e menm parey Madanm Bonne in dir, ler zot al rankontre avek sa bann dimoun dan zot landrwa travay, sa osi i annan bann diskisyon kot i ganny fer, kot zot ganny rotate. Wi. Nou'n koz lo aksyon disipliner, la nou'n tous lo appraisal, zisteman. Kan ki bann letan ki appraisal i ganny fer? Appraisal nou fer li parey letan en dimoun fek antre pour son 6 mwan probasyon, apre tou le lannen. Konmsi si la i stab, son yearly. I pas koumsa? Wi. Lavenir Cleaners Cooperative. Annou koz en kou lo la? Lavenir, parey nou pe dir, nou ti a swete, kekfwa parey ou pe dir, kot nou kapab pli agrandi, kot nou kapab pli devlop nou bann manm, kekfwa pour zot menm konmans war ki lenportans korperativ. Akoz dan lesans parey la, mon pe dir ou, kekfwa nou kapab venture dan travay apre ler, al fer bann lezot biznes dan plas zis netwaye, kekfwa al netway bann building, ou konnen, konmsi bann en pe dan sa laliny nou le fer, kekfwa nou le pli agrandi nou bann biznes, e menm la parey lo kote lakaz. Improve plis kot dimoun i pli pran nou pour netway lakaz, bann keksoz koumsa. Apre osi petet nou kapab pli satisfer dimoun, bann ki vini, ki vin rod en lanplwa, petet nou kapab pli annan plis lanplwa pour lezot. Savedir zot annan ankor plas pour plis travayer? Pour le moman, i pa toutafe aktyelman la, me petet pour lavenir, nou swete ki i ava grandi, ki plis dimoun i kapab ganny en lanplwa. Bon, annan en kestyon ki mon anvi demande, ki mon mazinen zot a kapab reponn, ki tou dimoun pe rod larepons dayer. Eski Cleaners Cooperative pou kontinyen egziste? Mon mazinen, wi. Akoz pour le moman, parey mon pe dir ou, nou ganny en sibvansyon avek gouvernman. I pou tou depan ki pou arive next, me selman nou, pour le moman, nou ankor an egzistan, baze lo si nou kontinyen ganny sibvansyon pour operate. Annou koz en kou lo bann respe prezan, en, 681 travayer ki zot fer fas avek toulezour. Ou konman Director Human Resources, mon mazinen par zour ou bezwen rankontre de oubyen trwa avek zot bann dilenm, zot bann problenm. Annou koz en kou lo sa mo respe. Travayer, supervisor, Director Human Resources avek zot CEO, ki mannyer i marse? OK, akoz parey nou, nou met lanfaz bokou lo kote respe. Parey mon pe dir ou, nou annan nou gid ki nou donn zot letan zot vini, parey pour ki nou bann regleman, ki nou bann prosedir, kwa ki nou ekspekte de zot. E ladan i annan tou kote i koz en pti pe lo bann valer, lo fonksyon korporativ, ki nou moto, ki nou lobzektif, tou keksoz i ladan. E nou mentenir ki sa dimoun, letan i pe al dan sa landrwa, akoz vi ki i tonm anba responsabilite sa supervisor, i bezwen toultan pe mentenir respe, vin boner, annan sa bon latitid anver sa dimoun ki pe donn li louvraz, toultan nou mentenir sa bann keksoz. E ganny fer byen sa? Me selman par kont, i annan ki i annan sa bon lantant ki annan sa, me selman par kont, i annan ki nou travay avek pour fer li ariv. Toultan dan, wi, wi. Wi, wi. Me selman sa arive konpran konman a lafen di zour? Wi. Wi. San okenn. Menm malgre i annan, i pran en pti pe letan, me selman nou still kontinyen. Gradyelman i vini. Wi. En text ankor ki tonbe, i dir, bonzour, ki zot basic salary e eski i annan increment baze lo zot appraisal? Pour le moman, i napa increment baze lo appraisal, parey nou tou nou konnen sitiasyon ekonomik pa permet. Ni menm 25 sou? Ni menm 25 sou. Me selman nou basic salary i konmans avek 6206 roupi pour bann cleaner lofis. Pour bann cleaner lopital, zot ganny 6633 roupi, apre zot ganny en shift allowance 600 roupi, ek en inducement allowance 500 roupi, fer zot 8065 roupi. Bann cleaner lofis, zot ganny 6516 roupi. Sa nou konmans avek. Selman lo kote increment, pour le moman nou pankor arive. Savedir zot reste zis avek sa, zot pa ganny nanryen, nanryen. Wi. Enkli zot de tou. Pa ganny okenn increment, nanryen. Non, nou pa ganny. Wi, akoz parey ki nou tonm anba scheme avek DPA. Me selman i baze lo ki zot donnen. Me selman apard sa, nou napa lezot increment. Napa okenn konplent lo la, en? Kot sa la i konsernen. Pour le moman, non, akoz ler zot in vini, tou sa bann keksoz in ganny mete devan zot. Me selman par kont, i annan bann ki dan lofis, ki petet pe demann zot pour reste ziska 3 er, zot i annan en allowance ki vini pour zot reste ziska 3 er. E sa i mars byen, en? Wi. San okenn sa. Napa okenn fwa ki zot pa'n ganny peye e zot in annan konplent, non? Non, toultan zot ganny peye. Toultan zot ganny peye. Pasyon prezan, en, lanbisyon, pasyon pour travay. Konnen dan en korporativ koumsa, mon pa kapab dir en cleaner, ou konnen, louvraz en cleaner i pa zis pas en balye li, en. Wi, wi. En ta keksoz ki en cleaner i fer. Pasyon ek lanbisyon pour sa cleaner. Wi, i annan ki pran son travay a ker, par kont, wi. Zot vreman i annan sa lanvi travay. Me selman, par kont, i annan ki ou bezwen en pti pe motivasyon, me selman zot vini. Kan dir motivasyon, i annan en mank konfidans, en mank trust, ouswa kwa? Parfwa petet i depan sa dimoun li menm. Ou konnen? Pran dan li menm konmsi? Wi, ou bezwen en pti pe motivasyon, en pti pe gidans pour met li sa nivo ki sa landrwa pe ekspekte avek li. En lot bann kestyon, mon krwar zot konnen, sa bann konplent in deza vin devan zot, se ki i annan bann landrwa travay ki konplent ki sa bann cleaner i vini, tchoup tchoup, koman zot dir, tchoup tchoup, pas balye deswit. Apre de trwa zot in asize atab pe donn nouvel. Eski zot gannyen bann konplent koumsa? Wi, nou gannyen souvan. Me par kont, nou pe esey amelyore akoz en konparezon, sa cleaner i fer sa bann keksoz kot sa landrwa, lorganizasyon, petet kot i pe travay. i tonm, sa cleaner li, i nou, i tonm anba nou, wi. Responsabilite sa. I responsabilite nou. Me selman par kont, ler in ariv sa landrwa kot i pe travay la, i bezwen abide to the rules sa landrwa kot i ete. Sa supervisor osi, sa responsab kot i ete osi la, i bezwen pran son responsabilite, fer sir ki sa dimoun pe travay son 5 hours. Konpran? Dan sa 5 hours, i ganny son lunch avek son, depan ler ki travay. Akoz i pou fini midi, me selman i ganny son break time. Wi, en pti 15 minit dite. Me selman tou le 15 minit, i annan sa break ki donn nouvel. Wi. Kot i antre la. Text ki tonbe, mon mazinen bann dimoun lo zil ki pe call, pe text plito. Be bann ki lo zil, eski i tonm anba zot? Ki mannyer i marse pour bann ki lo zil? Bann ki lo zil osi, Praslin, La Digue. Savedir tou Praslin, La Digue osi i tonm anba zot, en? Wi, laplipar, wi. Pour zot osi, menm zafer, menm? Praslin, La Digue, nou ti monte tou le lannen. Nou ti fer li de fwa dan en lannen pour nou monte, pour al fer bann meeting, pour al fer bann sesyon. Me kot nou zwenn zot tou ansanm, me selman la depi ler COVID nou pa ankor kapab ale. Me selman nou kominik ek zot, menm semenn pase, nou ti kapab fer desann en group La Digue kot nou kapab fer meeting, kekfwa an alan ek bann zour letan keksoz i progrese, kekfwa nou a kapab al retourn ankor ek bann meeting, bann sesyon, me selman nou an kominikasyon ek zot. Akoz lo Praslin nou annan supervisor, lo La Digue osi nou annan. E zot ki monitor sa bann landrwa. Me eski zot evalye, zot kapab idantifye bann menm problenm ki sa de zil i gannyen avek Mahé? Wi, problenm i preski menm parey li, me selman par kont, sa bann dimoun ki responsab laba, ki ler i ariv lo zot nivo ki zot pa kapab deal avek, zot fer nou konnen ki nou pran bann desizyon, bann keksoz ki fodre fer. Me tan ou dir pa kapab deal avek. Elabor en pti gin lo la. Parey sa bann supervisor, zot pou fer li keksoz ki a zot nivo ki zot sipoze fer. Me i annan keksoz ki dan ladministrasyon ki bezwen take up. Dan sa ka la, zot ki deal avek, ler zot deal avek, zot monte, ouswa bann dimoun i desann? Trwa kar ditan nou ki ti monte. Me selman la COVID, parey mon pe dir ou, nou pa'n kapab, me selman in ariv en sitiasyon, parey mon pe dir ou, kot nou'n bezwen fer zot desann, konmsi de kote. Si nou, nou kapab monte, nou monte, si zot, zot kapab desann, baze, nou fer. Koman? Savedir, who oversee la, pour le moman, zot pa pe kapab monte akoz COVID? Zot supervisor. Nou kominike par telefonn, par email, menm par bann sesyon kot nou kapab fer bann call, kot nou tou nou tande ansanm, conference call, kot nou kapab koze, kominike pour aranz keksoz. Wi. Apre, i annan bann konplent osi ki vini, bann cleaner menm, en? Bann cleaner menm ki dan korperativ ki dir lafason travay, kondisyon pa bon. Zot pa'n dir kwa ki kondisyon pa bon. Eski in vin devan zot ankor sa enn? Petet zot ti a kapab elabore kwa ki zot pe dir par kondisyon. Si kondisyon dan sa landrwa kot zot ete, or si kondisyon ki annan a fer avek lofis, petet ti kapab elabore. Apre, i annan sa enn kot zot pa fer zot 5 erdtan, zot vini, mon kapab dir travay latas, zot fer tou zot zafer, tou, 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 avan 5 erdtan fini, zot in ale. Zot pa sipoze, selman zot sipoze konplet zot 5 erdtan. Zot konnen sa selman? Zot konnen, wi. Eski zot in arive, zot in pran aksyon disipliner? Nou'n dir zot plizyer fwa, wi. Akoz enn ler letan ou gete, zot in fini ale. Si ou'n pas dan sa landrwa, zot in fini ale. Zot pa la. Wi, akoz plizyer fwa petet nou pou fer monitoring, monitoring parfwa nou pou call sa landrwa, ouswa nou pou al vizit. Malerezman, dan letan ler ou al vizit, zot in fini ale, wi. Zot in vini, zot in fini ale. Wi. Selman letan zot pase dan sa ler travay ki zot sipoze la. Wi, nou pas dan ler travay ki zot sipoze la. Me la apre ki zot fer, zot call li, zot call li, wi. Call li, akoz menm i annan ki'n ganny tir zot bann erdtan ki zot pa'n travay. Zot redwir erdtan, vedir la zot koup son erdtan? Wi, akoz ou sipoze la pe travay. Akoz menm annan letan ou al sa landrwa, ou'n pase, i pa la, ou call li, ou demann li, be kot ou ete? Mon la pe travay mwan. Selman ou la osi. Me letan i koz koumsa la, konmsi mon pa dir, ou pa kapab dir koz lalang konmsi i lalang, ler ou gete. Wi, wi. Wi. I annan en aksyon disipliner pour sa bout la, oubyen apard ki? I annan, akoz nou apel li pour dir li, la ou mal, i annan tel keksoz ki'n pas koumsa, e parey mon pe dir ou menm, si fodre koup son bann erdtan ki pa'n travay, nou koupe. Zot pa antre dan konfrontasyon selman. Largiman, mon pa ti la, wi mon ti la, mon ti pase, ou pa ti la, sepa kwa. Non, me selman laplipar ditan, annan ler zot gard sa serten respe. I annan ki aksepte, akoz ler ou dir mwan ou pa la, me selman mon esper ou. Ou pa la, ouswa ou'n fini ale, mon pa pou esper ou si ou'n fini ale. Ouswa kekfwa ou vre ou'n al laboutik, ou dir mwan ou'n al laboutik. Ou esper en pti kou. Pa vin ditou, finalman. Pa vin ditou. Ouswa i fini dan bis. Ouswa ou tou li debarke dan bis. Ou tou li tou? Wi. Enteresan. Annou pran ankor text, i dir, be si en cleaner i travay dan en lakonpannyen, mwan mon krwar supervisor ki merit fer zot appraisal, akoz sa supervisor ki war tou son zafer. Zot panse lo la? Supervisor menm ki fer zot appraisal. Wi, wi, apre i anvoy kot nou lofis, ler i anvoy kot nou lofis, nou apel zot pour fer sa one-to-one meeting, pour koz lo zot appraisal. Avek sa supervisor? Wi. Non, ek zot menm, zis ek sa dimoun personnelman. Selman sa supervisor ki'n fer son appraisal pa vini, non, sa supervisor pa vini, akoz parey ou konnen supervisor i dan tou sa bann landrwa. Prezan i annan landrwa kekfwa ki annan kat, senk, sis cleaner. Pour fer li tou vin ansanm, i pou en pe ankonbre. Me selman nou war sa dimoun endividyelman, li avek son appraisal. Akoz son supervisor in deza fini met tou son remark lo la. Eski sa cleaner i neseserman agree avek appraisal sa supervisor? I annan letan wi, i annan letan non. I annan letan i annan keksoz ki nou dir li, in ekrir lo la, i dir ou non, la i akont sa problenm. Apre ki nou kapab retourn ver sa supervisor, nou eksplik li, be la ti annan tel problenm, la i met a rakonte lekel ki korek, lekel ki pa korek, me i annan letan, trwa kar ditan, wi, i dir i ti diskit ek zot. Wi, sa menm ki fer mon demande, eski sa supervisor i la osi? Wi, wi. Konpran, akoz keksoz ki mon'n koze, mon supervisor ti laba, apre sa, ler mon pou vin kot ou, mon supervisor pa la. Ou konpran, konmsi i kapab vin sa. Mon pa konnen si a lavenir zot pe mazin al ver sa laliny, petet. Petet i bann pwen nou kapab mazin lo la. Me selman parey ou konnen 600 e kek travayer, wi, wi. Petet i bann keksoz nou kapab konsidere. Prezan la, sa bout appraisal, i annan sa bout kot swa son supervisor i war pour dir sa travayer i ekselan, i fer son louvraz splendid, nou kapab dir, kekfwa en pti pe plis ki pa parfe, me selman en pti pe lo red dot parfe, i fer son rekomandasyon. Lo zot kote, letan papye i ariv kot, parey ou dir, napa larzan pour peye. Zot reste ek sa ki annan. Ler i fer rekomandasyon. Prezan li sa cleaner i war pour dir nou'n mete, akoz nou'n fer appraisal, nou war pour dir mon merit en rekomandasyon, me selman mon pa pe ganny sa rekomandasyon. Ki mannyer i marse la? Akoz parey mon pe dir ou, pour le moman nou pa ankor kapab antre dan sa laliny. Me selman parey letan nou ti'n ganny nou 10 an, nou ti pe mazin nou fer bann keksoz en pti pe pli gran, kot petet rekonpans serten dimoun ki'n vreman outstanding. Akoz parey nou pe dir, nou napa zis problenm, me nou annan bokou dimoun ki'n fer bokou, ki ankor pe fer bokou ki byen, menm i annan dimoun ki'n travay kot nou ki pa'n zanmen absan, nou ti pe mazin konmsi at least en pti keksoz. Donn zot en pti recognition, me selman parey ou konnen COVID, tou keksoz in retourn an aryer, petet nou pa konn a lavenir ki mannyer nou kapab revwar kwa ki nou kapab fer. Be, Madanm Borne, zot pa pe perdi okenn travayer ziska prezan, depi zot legzistans. Sa 681, ankor sa 681, oubyen i annan ki'n vini, ki'n ale? Non, i vini, zot ale, i annan ki i ale, i met son demisyon, i ale, nou bezwen ranplase, toultan nou bezwen ranplase. Me apre, si i met son demisyon, i tournen? I annan ki tournen. I annan ki retournen. Wi, me selman i pa pou al dan menm landrwa, ou konnen. Kekfwa i annan dimoun in ale pour en ka, i ti bezwen al travay ek manman, kekfwa apre sa dimoun in passed away. Ou konnen, i bann sitiasyon ki i ganny reentegre dan korperativ la. Wi, wi. Wi. Selman i sanz en lot landrwa, i pa pou al dan menm landrwa. Akoz sa landrwa in fini ranplase. Son saler i reste parey, ti pe gannyen, oubyen i bezwen rekomanse? Rekomanse. Bezwen rekomans lo casual. Si i fer largiman, be ou konnen, mwan mon ti la, mon ale, kekfwa. Non, non, non. I pa marse koumsa. Non. Non. I bezwen rekomanse la, i rekomanse. Wi. E i konpran sa, li. Wi, wi, akoz i konnen in ale. Akoz i ti'n ale. Wi. Sitiasyon in sanze. Sitiasyon in sanze. Madanm Borne, mon pa konnen si zot annan ankor okenn keksoz pour aborde lo sa size ki nou pe koz lo la, korperasyon, mon mazinen i toultan la ant travayer avek korperativ li menm. Lezot pti keksoz ki zot anvi sa bann lezot dimoun i konnen ki bann travayer i fer fas avek, oubyen bann keksoz ki zot devret pe fer? Konmsi bann travayer ki dan korperativ. Wi, parey nou dir ou, nou annan bann defi e nou annan bokou lakonplisman osi. Akoz nou annan, malgre defi, me selman par kont nou annan bokou bann bon travayer osi, en. Bokou, wi. Ki sa nou vreman, nou fyer pour zot. Zot apresye? Wi, nou apresye. E nou, nou parey, toultan nou ankouraz zot, akoz nou, nou moto i dir, ler ou al fer sa louvraz, fer li byen, premye fwa ou'n al fer. Be nou ankouraz zot toultan, donn zot very best, fer sir ki zot kit nou non korperativ flote, e se sa ki zot fer nou ganny biznes. Apre menm toultan nou dir zot valoriz zot travay. I pa vedir akoz mon en cleaner, mon zis vini, mon pas en balye. Akoz si napa cleaner dan en landrwa travay, pou napa nanryen. Akoz zot sa premye dimoun ki vin dan sa landrwa, ki netwaye, fer sir ki landrwa i prop pour tou dimoun kapab antre dan lofis. Sanmenm sa toultan nou ankouraz zot, valoriz zot, e valoriz zot konman en cleaner, donn zot sa standar, akoz toultan parey mon dir ou, dapre nou regleman nou dir zot, donn zot sa standar konman en cleaner. Met zot uniform byen lo zot, fer zot byen smart. Konpran? Konmsi donn zot sa valer pour dir, wi, mon en cleaner, me selman mon la pour fer sa diferans dan sa landrwa. Si ou pe travay dan biro, ou pe marse, mon ki'n fer ou koumsa, akoz mon ki'n netway lofis, mon ki'n fer tou keksoz. Se sa. Se sa. Toultan nou dir zot. E de plis, konmsi sa bann dimoun osi ti merit apresye zot. Sanmenm sa ki mon dir, partou landrwa travay. Wi, wi, valoriz zot, akoz si napa cleaner, napa. Ou pa pou kapab antre dan salte, ou war. I annan dimoun ki pou prefere travay dan lakos nanryen, mon mazinen. Wi, wi. Apre, i annan sa lot bout, kot 5 erdtan, sa travayer i travay, parey bann ki travay 7 er bomaten, travay ziska 5 erdtan. I annan landrwa travay ki annan bann landrwa ki tak zot lofis, e cleaner pa ganny akse ek son lofis ziska ler i pou vin travay. Wi. E apre ler ou'n arive 8 er edmi, 9 er bomaten, ler cleaner pe vin pas dan ou lipye, pe vin balye, pe vin isi, pe vin laba, apre ou konplent. Wi, wi. Nou ganny sa bann defi, me selman parfwa i bann keksoz ki nou pa kapab antre ladan dan lesans akoz demen ariv en lensidan dan sa landrwa travay. Petet i pou dir ou sa, i pou blanm lo sa cleaner akoz i pa ti la, son lakle. Konnen nou ganny tou sa bann defi, me selman parfwa nou sey met devan zot pour dir cleaner i pa pou kapab vin netwaye dan lipye dimoun, sirtou bann landrwa kot i donn servis. Nou antre an dyalog, parfwa i annan landrwa ki dakor, me parfwa i annan landrwa ki mentenir, kekfwa dan mon landrwa i annan larzan, i annan lot, i annan lot. Ou konnen konmsi zot annan sa bann baryer, me selman nou pa ganny tro bokou sa bann problenm. I zis parfwa en pti minorite. Wi, e li menm li sa enn ki pou dir, a, de, trwa zour, mon lofis pa ganny netwaye. Be ou vin 8, 9 er, ou ekspekte. Definitivman. Abay tou sa dimoun, ou pa sa, me selman, abay tou avek li, ler ou'n vini, donn li en pti moman letan pour li met ou dan laproprte, at least. Egzakteman. Ti en pe lapousyer. Wi, wi. En teks ki tonbe i dir, eski i annan lakonpannyen ki donn en supplement saler si zot anvi? I annan, wi. Zot gannyen? Selman prive. Dizon prive, pri ki nou'n dir, i santi sa dimoun i annan lezot keksoz ekstra. Parey mon pe dir ou, dan lakaz, i annan drese, i annan kwi manze, konnen, ler ou'n al fer travay dan lakaz. I dir ou, be mwan, mon pou annan tel louvraz an plis, mon ti a kontan donn sa dimoun tan pour sa tel louvraz, si sa dimoun i agree, nou napa problenm ek sa. Me sa larzan kote i ale, sa travayer ki gannyen, me al dan Sa travayer i ganny son saler, akoz ler nou bill li, nou bill li pour saler sa dimoun, nou bill li pour nou operation cost, e sa i vin kot nou, akoz nou ki pe manage sa dimoun, konpran? Selman dimoun i ganny son saler ladan. Ok. Madanm Bonne, mon byen kontan mon'n war zot la bomaten, mon'n ganny zot de madanm Lablache sa bomaten pour vin donn nou en pti pe plis, nou ganny en pti pe klarite, si nou kapab dir, lo korperativ, ki mannyer i deroule avek tou son dilenm. Mon kapab mazinen 681 travayer pour deal avek. 681 travayer, me selman i annan 107 lenstitisyon ki zot deal avek osi, i pa fasil, sakenn i annan son personalite, son diferan konportman, me selman alafen di zour zot kapab enkorpore. Savedir, dernyen mesaz, laport i ankor ouver pour nenport ki travayer. Wi. Ki le vin travay kot zot. Wi. Wi. Zot vini, nou met zot la, ler leta apropriye i arive, zot gannyen. Zot gannyen. Pour le moman la, zot fully booked la. Wi. Selman nou welcome zot, si zot annan lentere pour vin travay kot korperativ, zot kapab touzour vin anrezistre, met zot non. Apre, parey mon pe dir ou, ek laz, i annan dimoun ki kite, i annan dimoun ki resign, kekfwa i al rod en lot louvraz, ou touzour kapab ganny sa loportinite. Wi. Ladies, mersi bokou pour fer letan. Mon swete mon pa'n lev zot tro granmaten. Me mon apresye. Wi, mersi. E mon dir zot pas en bonn zournen ozordi. Osi parey, mersi. Mersi, ti en plezir. Sesel, sa ti nou topik konversasyon.